Ad nuɣal ihi tura ɣer tseddart-nni tamezwarut, Cimɛun Buṭrus, aqeddac yerna amceggeɛ n Yasuɛ Lmasiḥ, i wid akk umi d-ittunefk liman yesɛan azal am win-nneɣ s uzekki n Yillu-nneɣ akked umsellek Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi wid merra i yumnen gar-aneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ s tidet, tabrat-agi i nekni umi i d-tettunefk. Nneɛma akked lehna a wen-ttunefkent s ṭṭaqa, s tmusni n Yillu akked Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Twalam d acu i d awal amezwaru i d-ittwabedren dagi? D nneɛma. Yerna awal-agi ibɣa ad aɣ-d-yini srid belli mačči d ayen ara nexdem s tezmert-nneɣ. Mačči d ayen ara nexdem s tezmert-nneɣ mebla Illu. Lameɛna Buṭrus la ɣ-d-issefham dagi belli lḥaǧa-agi d ayen kan i nezmer ad nexdem ma yella s tezmert n Yillu iɛeddan i ugama. Mmektit-d acu d-nniɣ yakan yerna ad as-d-ɛiwdeɣ, leɛnaya tbeddu anda akken ara tekfu tezmert n umdan. Ayɣer ara k-d-ifk Yillu leɛnaya-s ma tzemreḍ s tezmert-inek? Lameɛna Illu acḥal n tikkal ittbeggin-aɣ-d aṭas n leḥwayeǧ ur nezmir ara ad nexdem, iwakken ad d-nerr s lexbar belli nuḥwaǧ leɛnaya-ines. Yerna s umata, tamezdayt tesɛa zdat-s sin lextyarat. Ya ad texdem ayen iṣeḥḥan, u ad d-teṭṭef leɛnaya n Yillu, neɣ ad d-nṣubb ccuruṭ-nni n Yillu i ɣ-d-issutur iwakken ad nizmir ad ten-nexdem s tezmert-nneɣ nekni. Ur ilaq ara ad nexdem ayagi, mačči akka i d-yenna deg wawal-is. Ihi yenna-d dagi nneɛma akked lehna. Awal n lehna s tɛebranit d calum, yerna yeqqen srid ɣer wawal n lekmal. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ lehna n tidet alamma d asmi ara tennekmaleḍ. Nneɛma akked lehna a wen-ttunefkent s ṭṭaqa. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ tudert tamasiḥit d tudert n unerni, mačči d lḥaǧa kan akka iḥebsen. Lameɛna tudert tamasiḥit d amecwar n unerni. S tmusni n Yillu akked Yasuɛ Ssid-nneɣ, yal lḥaǧa ihi teqqen ɣer tmusni n Yasuɛ. Yasuɛ yenna-d di Yuḥenna 17, d tagi i d tudert n dayem. D akken ad k-issinen belli d kečči i d Illu awḥid n tidet akked Mmi-k Yasuɛ win akken i d-tceggɛeḍ. Ihi nekni ur nuḥwaǧ acemma berra n Yillu akked Yasuɛ Lmasiḥ, ayen merra i nuḥwaǧ yella ɣer Yillu akked Yasuɛ. Sakin ikemmel yenna-d di tseddart 3, tazmert n Yillu tefka-yaɣ-d ayen akk i ilaqen, tazmert n Yillu tefka-yaɣ-d ayen akk i ilaqen i tudert akked tugdi n Yillu. Walit lewqat yettwasxedmen. Ur d-yenni ara a ɣ-d-tefk, meɛna tefka-yaɣ-d. Ayagi d ayen yesɛan azal mliḥ, yerna ma yella nezgel-it, ad nesruḥ ayen i ɣ-d-ihegga Yillu. Illu yefka-yaɣ-d yakan ayen merra i nezmer ad niḥwiǧ, ama di ddunit-agi n tura neɣ di lebda. Bɣiɣ ad d-tɛiwdem i yimeslayen-agi. Illu yefka-yaɣ-d yakan yal lḥaǧa, yal lḥaǧa i nezmer ad niḥwiǧ, ama di ddunit-agi neɣ di lebda. Ma yella aql-ik la tessutureḍ i Yillu ad ak-d-yefk lḥaǧa i k-d-yefka netta yakan, ayagi txeddmeḍ-t axaṭer ur tefhimeḍ ara. Yyaw ad d-nwalit s telqayt. Ad d-nɛiwed i weḥric wis sin n tseddart tis 3. S ttawil n tmusni n win i ɣ-d-yessawlen s lɛaḍima-s akked lfeḍl-is, twalam ihi? Tikkelt nniḍen kullec icudd ɣer tmusni n Yasuɛ. Mačči d tamusni n Tira Iqedsen, meɛna n Yillu. I wid gar-awen dagi i ilemden yakan tafransist, nekk ɣriɣ-tt deg uɣerbaz, yerna lliɣ ttawiɣ-d akken ilaq, lameɛna asmi wwḍeɣ ɣer Fransa, ufiɣ-d belli mačči d tameslayt-nni yakk i lemdeɣ i yellan dinna. Lameɛna lḥaǧa ur zmireɣ ara ad ttuɣ maḍi d akken awal-agi n tmusni yesɛa sin n imeslayen di tefransist. Savoir, ad tissineḍ lḥaǧa, connaître, ad tissineḍ timmad. Ihi ṣṣenf n tmusni iɣef i d-nettmeslay dagi mačči d savoir. D connaître, d akken ad tissineḍ Illu. Yelha. S ttawil n tmusni n win i ɣ-d-isawlen s lɛaḍima-s akked lfeḍl-is. Ahat ad tefkem asteqsi-agi, amek i yi-d-ifka Yillu yal lḥaǧa i yuḥwaǧeɣ? Ur cukkeɣ ara ṭṭfeɣ-tt-id. Taṣeddart d-iteddun tessefham-aɣ-d amek. Yis-sent, yeɛni s lɛaḍima akked lfeḍl i ɣ-d-ttunefken, ger tamawt, yettunefk-aɣ-d yakan, yis-sent i ɣ-d-ttunefken yakan lewɛud ɣlayen yerna meqqrit mliḥ. Iwakken yis-sen, yeɛni s lewɛud-agi ad tettekkim di ṭṭbiɛa n Yillu, kunwi i irewlen i lefsad i d-tettarew ccehwa di ddunit. Ihi, d acu i d anubu n Yillu? S yiwen n wawal, d acu i d anubu dagi? Deg wacu i yella unubu? Di lewɛud, init-id, Anubu di lewɛud i yella. Ihi, ma akkagi fiḥel ma yella uriɣ-t-id, ad as-d-nɛiwed kan tikkelt nniḍen. Anubu n Yillu i yal lḥaǧa di lewɛud-ines i yella. Ihi, di lewɛud n Yillu, mi ara ten-namen yerna ad as-naɣ awal, ad d-naf belli nesɛa anubu inekmalen i yal lmeḥwiǧat. Yerna mi ara namen yerna ad nḍuɛ lewɛud-agi, ayagi ad d-yawi lḥaǧa yessewhamen. Uqbel ma yella ad d-aseɣ ɣer dagi, ɣriɣ-d akken ilaq aḍris-agi di teɣriqit, axaṭer ugadeɣ ad t-id-sfehmeɣ akken ur ilaq ara. Axaṭer di tutlayt tanglizit s umata, ur d-ittban ara mliḥ lmeɛna-s. Iwakken yis-sen, yeɛni s lewɛud, ad tettekkim di ṭṭbiɛa n Yillu, s imeslayen nniḍen ad tcerkem ṭṭbiɛa n Yillu. Imi d-yenna dagi ṭṭbiɛa taṛebbanit, lmeɛna-ines ṭṭbiɛa n Yillu. Ihi, mi ara namen yerna ad naɣ awal i lewɛud i ɣ-d-yefka Yillu, s wakkagi ad nizmir ad d-neṭṭef ṭṭbiɛa-nni n Yillu ɣer daxel-nneɣ. Yerna, ɛla ḥsab n lkil swayes ara d-neṭṭef ṭṭbiɛa-agi n Yillu ɣer tudert-nneɣ, d lkil-agi swayes ara nerwel i lefsad i d-tettarew tnefsit di ddunit. Ṭṭbiɛa n Yillu akked lefsad ur zmiren ara ad mlilen. Anda ara yili yiwen ur yettili ara wayeḍ-nni. Mebla ccek ad tilim tecfam ɣef teqsiṭ-nni n Yeɛqub, makken i yerwel ɣef gma-s, Ɛisu, yella ur yesɛi acemma ḥala aɛekkaz akked weẓru i wakken ad isers aqerru-s fell-as. Yerna makken i yeṭṭes di berra, yurga. Yurga igenwan. Cfiɣ yiwet n tikkelt sliɣ-as i yiwen uqeddac yenna-d: "A lukan ad ḥṣuɣ ad ṭṭfeɣ targit-agi n igenwan, ula d nekk ad ṭṭseɣ ɣef uẓru." Yerna di targit-ines iwala tasellumt. Iḍarren-is rsen di lqaɛa, ma d ixef usawen yewweḍ ɣer igenni, lmalayek n Yillu ttṣubbun, ttalin. S yiwen akka n lmeɛna, lewɛud n Yillu ttcabin ɣer tsellumt-agi. Yal taṣeddart deg-s d lweɛd. Yerna mi ara tserseḍ aḍar-ik di lweɛd, ad taliḍ yiwet n tṣeddart. Lweɛd, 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 lweɛd. S wakkagi, ciṭuḥ ciṭuḥ, keččini tettuɣaleḍ d win yettekkin di ṭṭbiɛa n Yillu. Ur ẓriɣ ara d acu ara ken-isferḥen ma yella mačči d ayagi. Ma yella ur tettḥemmiseḍ ara ɣef ddemma n liman-inek, ur ẓriɣ ara d acu n teflest ihi tesɛiḍ. S wakkagi nekfa taṣeddart 4. Tura ad nkemmel deg umecwar-agi-nneɣ. Ur ẓriɣ ara ma yella gar-awen win i izemren ad d-yekker seg umkan-ines, ad d-yessemsu aṭablu-agi. Tella tmessaḥt? Waqila tella. Ah, atta yiwet. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Ur tebɣi ara ad d-iniɣ, lameɛna tagi d yiwet gar yessi. Nettat d lecɣal-agi n usemsu n uṭablu i teɣra. Yelha, ma akka i txeddem, nekkni ad nkemmel akked tṣeddart 5. Ɣef wayagi, yeɛni ɣef ssebbat-nni merra i d-yenna uqbel ayagi, ur tqelliqet ara, la txeddem ccɣel-is, walaɣ-ken-in s utqelleq i tettmuqulem ar ɣur-s. Yelha, taṣeddart 5. Tanemmirt-im aṭas, aṭas ɣef wayen i txedmeḍ. Iqqar-d ihi di tṣeddart 5: ɣef wayagi, xedmet akk lmeǧhud-nwen. Tgam tamawt ɣer wawal-agi n lmeǧhud? D awal yesɛan mliḥ azal, yerna ad tafem yuɣal-d aṭas n iberdan deg yixef-agi. Init-iyi-d d acu i d anemgal n lmeǧhud. Iṣḥa d win irebbun ifassen-is, s wawal nniḍen, d leɛdez, akka? Tzemrem ad tesneqdem Tira Iqedsen si tazwara almi d taggara, ur d-tafem ara ula d yiwet lḥaǧa yelhan i d-yenna ɣef leɛdez. Imasiḥiyen merra wufqen belli ssekran d ddnub, lameɛna Tira Iqedsen ḥekment s lewɛara ɣef leɛdez akter n wamek i ḥekment ɣef ssekran. Yerna aṭas n tmezdayin ur qebblen ara widak isekren, lameɛna qebblen imeɛduza. D ṣṣeḥ, mebla ma yella terram-iyi-d. Ad d-nɛiwed i tṣeddart-agi tis 5: ɣef wayagi, xedmet yakk lmeǧhud-nwen. Dagi tura ad d-naweḍ ɣer umecwar n tmerna. S yiwen akkagi n lmeɛna, ayagi nezmer ad t-nemtel ɣer tsellumt. Nezmer daɣen ad t-nemtel ɣer lebni. S wacu ara tebduḍ D acu ihi i d lsas? D liman, ulac ayen nniḍen swayes ara tebduḍ assaɣ-inek akked Yillu. Mebla liman, yuɛer ad s-tɛeǧbeḍ i Yillu. Iṣḥa? Amek? D lmuḥal ad s-tɛeǧbeḍ i Yillu. Axaṭer ilaq win ara d-yasen ɣer Yillu, ilaq ad yamen belli yella, yerna ad yamen daɣen belli yettǧazi widak yettnadin fell-as s lmeǧhud. Ger tamawt ɣer wawal-agi. Ihi ulac tinqiṭ nniḍen deg umecwar-agi swayes i zemreɣ ad bduɣ tikli ɣer lekmal, ḥala liman. Yaw ihi ad nsers liman am lsas. Ssarameɣ a lukan ḥriceɣ am yemdanen nniḍen di tira ɣef uṭablu, lameɛna ur ḥriceɣ ara. Ad xedmeɣ ayen i zemreɣ. Yelha, ihi d wagi i d aẓru n lsas. Fell-as iɣef i ilaq ad tebnu yal lḥaǧa. Twalam-d? Ulac maḍi lsas nniḍen di tudert tamasiḥit, ḥala liman di Yasuɛ Lmasiḥ akked usfel-ines ɣef umidag, ɣef ddemma-nneɣ. Tura ihi ad d-nwali amecwar-agi n tmerna. D acu i d lḥaǧa tamezwarut ara nernu di tseddart-agi 5? Ad ternum i liman-nwen ḍrafa. Ttwaliɣ lqawya n tsuqilin nnant-d ḍrafa. Kra n tsuqilin nnant-d, amek i d-nnant, tablalt di ttrebga? Agerrez. Nekkini d awal-agi n teblalt i yi-iɛeǧben ad t-sxedmeɣ, wala wagi n ugerrez di ttrebga. Axaṭer awal-agi mačči d awal n ddiyana. Teẓram, di tutlayt taɣriqit, awal-agi tablalt d aruti, yerna ssexdamen-t aṭas deg umeslay. Di lemtel, aruti neɣ tablalt n uɛudiw yettazzalen deg wannar, d akken ad yazzel mliḥ. Lmeɛna n wawal-agi d akken ili-k tfazeḍ deg wayen merra i txeddmeḍ. Tura, lukan ad as-nsemmi agerrez di ttrebga, aṭas n yemdanen imeɛduza ara d-yinin ad ruḥeɣ ɣer tmezdayt ad d-iniɣ taẓallit, lameɛna ur ttilin ara d wid ifazen deg wayen i xeddmen. Teẓram, ad awen-d-iniɣ, d addud-nni-inek i tesɛiḍ deg umkan-ik lxedma, i d-yeqqaren i yemdanen d anwa-k akteṛ n wayen akken i txeddmeḍ di tmezdayt. Axaṭer di tmezdayt d imdanen yettruḥun ar tmezdayt am keččini i k-id-yettwalin. Illu yesselmed-iyi ayagi si tazwara am akken i umneɣ di lɛesker n Briṭanya. Lliɣ ur bɣiɣ ara ad iliɣ di lɛesker, amnet-iyi. Yerna am akken i ttwaselkeɣ, nniɣ deg yiman-iw mebla ccek Illu ad yi-d-ikkes syagi, ad yi-yawi ɣer ccɣel nniḍen n ṛṛuḥ. Lameɛna netta ur yi-d-ikkis ara syenna, rniɣ 4 n iseggasen akked uzgen. Mbeɛd, ssawḍeɣ rriɣ-d s lexbar belli, iwakken ad iliɣ d cchada n tmasiḥit n ṣṣeḥ, ayagi ad d-iban deg wamek i qeddceɣ di lɛesker n Briṭanya imi lliɣ ttɛawaneɣ imejjayen. Lliɣ ttɛawaneɣ imejjayen axaṭer lliɣ ur bɣiɣ ara ṭṭrad yerna ur bɣiɣ ara ad refdeɣ leslaḥ, yerna ur bɣiɣ ara ad txedmem ayagi, wagi d ṛṛay-iw kan. Yerna lqarar-agi ddmeɣ-t uqbel ad amneɣ. Lliɣ d afelsuf, yeqqur uqerru-w, imir-nni nekk lliɣ d aɣewwaɣ, yerna isem ara yi-tefkeḍ iṣeḥḥa, lliɣ imir-nni myal ayen akk yettwaxdamen di tmetti, lliɣ seg wid-nni i yettagin yerna ttekkaren-d myal timetti d yidles. Lliɣ si terbaɛt-nni n les hippies i d-yeffɣen deg useggas n 1960 i yettlusun yiwet akka n llebsa mexṣuṣen, yerna imiren sɛiɣ akkagi yiwet n tlaba n ccɛer zuren annect-agi, d talaba yessewhamen akkagi i tettwaxdam. S wayagi, s llebsa-agi i d-ttbeggineɣ nekki belli myal timetti i lliɣ. Lliɣ imiren d win yettɛawanen amejjay, ɣas akken lliɣ ḥerceɣ deg waṭas n leḥwayeǧ, lameɛna ayagi merra ur yi-yenfiɛ ara am akken i ttɛawaneɣ amejjay. Ɣas akken mebla lebɣi-w, lameɛna d ayagi kan i yi-d-iṣaḥen. Yerna cfiɣ ula ɣef wuṭṭun i yi-fkan imir, 7385778, twalam? Ihi, akkagi i yemɛamal Yillu yid-i, yerna di twacult-iw merra, irgazen akken ma llan, llan d imḍebbren yerna ṭṭfen amkan meqqren di lɛesker. Lliɣ uɣeɣ tanumi ttxalaṭeɣ imḍebbren n lɛesker, meɛna tura ḥebseɣ ur ten-ttxalaṭeɣ ara. Meɛna lemdeɣ-d lḥaǧa yesɛan mliḥ lmeɛna. Amdan mi ara yili iṭṭef amkan ad yili d yiwen, Mi ara ibeddel amkan ad yili d wayeḍ. Yerna wehmeɣ deg waṭas n leḥwayeǧ i walaɣ deg imḍebbren-nni n lɛesker. Yerna rriɣ-d s lexbar, sɛiɣ-tent. Yelha, yerna i wakken ad awḍeɣ ɣer wayen i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, mi ara tekfuḍ ixeddim di lɛesker n Briṭanya, nutni ad qeyymen ccɣel-ik. Mačči d zzux i bɣiɣ ad zuxxeɣ, lameɛna ayagi yella d aḥric si cchada-inu. Ihi, makken i kfiɣ ccɣel-iw di lɛesker, aqeyyem-inu yella-d s yiwen n wawal. Uran-iyi-d belli lliɣ d amedya. Yerna imir-nni werǧin i ffireɣ belli d amasiḥi i lliɣ. Mmeslayeɣ i yimeddukal-iw d waṭas n yimḍebbren di lɛesker ɣef Yasuɛ. Ddreɣ tudert-inu merra i Ssid, yerna di taggara lɛesker n Briṭanya iqeyyem ccɣel-iw belli igerrez mliḥ. D tagi d tablalt. Mačči deg ubeccer, neɣ deg uṭerǧem n tutlayin, lameɛna di leḥwayeǧ timecṭaḥ am uferreɣ n tqerɛtin, neɣ deg uqisi n tfesniwin n lḥamu. Yerna di tidet, makken i d-rran s lexbar belli mbeɛd mi yumneɣ ur ttkeyyifeɣ ara, ur ttesseɣ ara, daymi imiren amkan i yi-iwulmen d la cantine, axaṭer fell-i kan i zemren ad tteklen, ur ttakreɣ ara. Daymi sɛeddaɣ aṭas n lweqt di la cantine. Yerna teẓram, ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, yerna yezmer ḥal ur ilaq ad tt-id-iniɣ. Yerna di taggara n umecwar-nni i sɛeddaɣ di lɛesker n Briṭanya, nekkini kfiɣ-d ccɣel-iw di temnaḍt n Tefriqt Ugafa. Dinna i kfiɣ ccɣel-iw. Imiren, lliɣ ttedduɣ deg yiwet n tkamyunt d tamecṭuḥt, yerna d nekki i sersen d imḍebber ɣef tmanya n yemdanen i yessawaḍen sselɛa. Yerna di lɛesker di lweqt-nni ssawalen-asen ixeddamen n Prince. Yerna newwi yakk lmakla n la cantine si Kumya ɣer umkan nniḍen. Lbira, ddexxan, ccukula, akked waṭas n leṣnaf n lmaklat yemxalafen, yerna teẓram s umata nettili nelluẓ axaṭer ur nsett ara aṭas. Yerna, imi s tuffɣa n leɛqel kan i nruḥ, nufa-d iman-nneɣ nekcem ɣer temnaḍt nniḍen anda yella lɛesker. Ur neẓri ara anda nleḥḥu. Yerna imi d amkan anda ttɛeddint tkeryas, nella nezmer ad nelḥu deg-s ɣef uḍar. Daymi tewwi-d fell-aneɣ ad nferreɣ ikumya-nni u ad nelḥu ɣef uḍar. Dɣa nekki imiren lliɣ ttnaɣeɣ akked uxemmim-agi, ad ǧǧeɣ ddexxan-agi akked ccukula-agi, ad ten-id-afen dinna yemdanen nniḍen, yezmer ḥal d lɛesker n Lalman, ur zmireɣ ad xedmeɣ akka. Dɣa zzenzeɣ merra lmakla-nni n la cantine i d-newwi yid-neɣ di tlemmast n yiḍ i lɛesker-nni dinna. Yerna ilaq ad zzenzeɣ s ṭṭlaba axaṭer ulac wi yesɛan iṣurdiyen. Yerna teẓram mi ara d-mmektiɣ acḥal n tikkal-agi ttendemmayeɣ, axaṭer ccɣel-inu meqqer, tewwi-d fell-i ad tebɛeɣ lɛesker-nni i wakken ad yi-d-xellṣen. Akken yebɣu yili, teẓram, i wakken s tidet ad iliɣ d amedya, mazal-iyi jemɛeɣ taktabt-nni anda markiɣ wid i yi-d-ixellṣen. Yerna ad awen-d-iniɣ belli ula d kenwi tiswiɛin ilaq ad tessenqadem iman-nwen ɣef wamek i tleḥḥum di lumuṛ i txeddmem berra n tmezdayt. Teẓram, nekni neznuzuy tiktabin-iw di tḥuna n tektabin. Nekni di tḥuna-agi i neznuzuy tiktabin-nneɣ, yerna nerra-d s lexbar belli taḥanut-nni iznuzuyen tiktabin iwumi qqaren Yasuɛ ur tettxelliṣ ara leɣramat-ines. Yerna teẓram argaz n yelli i yellan d imḍebber n leqdic-nneɣ, yella yettḥewwis-d anda ara d-naf ikerṭunen anda ara nizmir ad nerr tiktabin-nneɣ. Yenna-d ufiɣ-d yiwen n lluzin, lameɛna imuqel-d ar ɣur-i. Yenna-d meɛna suref-iyi kan axaṭer mačči d imasiḥiyen, nniɣ-as tanemmirt i Yillu. Surfet-iyi ɣef tiririt-agi i s-fkiɣ, lameɛna akkagi i yella lḥal. Teẓram yiwen akken n lweqt lliɣ d anemhal n uɣerbaz n yiselmaden di Kinya. Lliɣ d nekki i d imḍebber ɣef uɣerbaz i d-yettheggin iselmaden. Yerna iswi amezwaru iɣef i lliɣ dinna ad ten-id-awiɣ ɣer Ssid. Yerna ad ḥemdeɣ Illu, s umata, di yal aseggas, lqawiya n yiselmaden i d-itteffɣen syenna ttamnen yerna ɣeṭṭsen. Yerna ilaq ad wen-d-iniɣ ayagi yesɛa azal, nexdem-d lḥaǧa werǧin i d-teḍri, iselmaden deg yiwen useggas neǧḥen deg wayen merra i sɛeddan. Yerna teẓram lḥaǧa am tagi werǧin i d-teḍri deg uɣerbaz n tmurt-agi. Ar ass-a mazal ttceggiɛen-iyi-d tibratin sɣur yimḍebbren ɛlayen n uɣerbaz n tmurt n Kinya, nnan-iyi-d tanemmirt ɣef wayagi. Yerna nella d imasiḥiyen. Ulac win i yerǧan belli imasiḥiyen ad xedmen lḥaǧa am tagi. Ttraǧun-aɣ daymen ad nili d ineggura. Tfehmem d acu d-qqareɣ? Yerna ayagi ur yettɛeḍḍim i Yillu. Yelha, ad nkemmel. Lḥaǧa tamezwarut i yellan d aẓru amenzu, ay yersen f lsas, d tablalt. Xemmem ɣef wayagi kra n lweqt. D acu i txeddmeḍ, d aselmad? Ihi ili-k d aselmad ifazen, yerna teẓram inelmaden-iw ttɣilin mi ara amnen yerna ad ttwaselken. Ɣilen imi tura d imasiḥiyen dayen ur ttɛawdeɣ ad ssutreɣ deg-sen leḥwayeǧ. Dɣa nekk qqareɣ-asen tɣelḍem yerna mliḥ. Tura i ttṛaǧuɣ aṭas deg-wen. Ma telliḍ d aselmad yelhan mebla Lmasiḥ, tura imi tuɣaleḍ tumneḍ s Lmasiḥ, ad tẓalleḍ Illu ad k-iɛiwen ad tiliḍ tfazeḍ kter. D acu i txeddmeḍ? D afermli? Ihi ilaq ad tiliḍ d afermli ifazen. Tessenhareḍ lkar? Ilaq-ak ad tiliḍ tfazeḍ deg waya. Ɛni tettɛassaḍ taḥanut? Ilaq-ak ihi ad tfazeḍ di ccɣel-agi. D wagi akk i d aqeddim-inek amezwaru deg umecwar n unerni. Aṭas n yemdanen ur d-yerrin ara s lexbar s wayagi. Yyaw ad nɣer d acu d-yenna mbeɛd. Yenna-d di tseddart 5 ɣef wayagi: xedmet akk lmeǧhud-nwen iwakken ad ternum i liman-nwen ḍrafa. Tura teẓram mebla liman d lmuḥal ad tawḍem ɣer wayen ifazen. Lameɛna d liman ara d-ildin abrid i teblalt. Yella yiwen n uḥric ifaz di tebrat n Yeɛqub ar ɣur-i iqqen mliḥ ɣer wayagi. Yeɛqub ixef wis 2. Taṣeddart tis 18. Dagi amceggeɛ Yeɛqub yella yettmeslay i wid yumnen s Yasuɛ. La sen-iqqar belli mačči s umeslay kan ara teqqarem numen, lameɛna ilaq ad t-id-tbeggnem s wamek i tettidirem. Dɣa atah wacu d-yenna. Meɛna ad d-yini yiwen, kečč tesɛiḍ liman, nekk lefɛayel. Ssken-iyi-d liman-ik mebla lefɛayel, nekk ad k-d-ssekneɣ liman-iw s lefɛayel. S imeslayen nniḍen, ad ak-d-beggneɣ ayen ttamneɣ s wayen xeddmeɣ. Iṣeḥḥa wayagi? Nezmer nekni ad d-nini ayagi? Ad k-d-beggneɣ ayen s i ttamneɣ s wamek i ttidireɣ. Wali-d ɣer tudert-iw, dɣa ad d-twaliḍ d acu i yezmer ad ixdem liman. Ayagi iṣeḥḥa? Yelha. Awal nniḍen i d-iteddun mbeɛd ḍrafa. D acu i d awal wis sin i d-ittabaɛen mbeɛd? Ad nuɣal ɣer tebrat n Buṭrus tis snat. Rnu i ḍrafa tamusni. Ihi, aẓru n lebni wis sin, neɣ iqeddim wis sin d asawen, d tamusni. D acu n ṣṣenf n tmusni? Di telqayt-ines mačči d tamusni-nni n tussna, meɛna d tamusni n wawal n Yillu akked lebɣi-s. Daymi ihi, snat n leḥwayeǧ uɣur i ilaq ad terreḍ ddehn-ik mliḥ, mi ara tamneḍ, lḥaǧa tamezwarut d aqeɛɛed n tudert-ik. Ili-k d axeddam ifeɛlen. Ttqadar lweqt. Yerna teẓram ma yella tettwexlaṣem i wakken ad txedmem 8 swayeɛ deg wass, kunwi txeddmem kan 7 swayeɛ d 55 dqayeq, tettakrem 5 dqayeq. Tagi d tukerḍa. Ass-agi, lqawiya merra n ixeddamen d imkerḍen. Ur ilaq ara ad tiliḍ d imekreḍ. Yelha. Mbeɛd ayagi nenna-d tamusni, yerna nniɣ-d belli d tamusni n wawal n Yillu akked lebɣi-ines, axaṭer d awal-ines i d-yettbegginen lebɣi-ines. Yerna lḥaǧa yakk uɣur i rriɣ ddehn-iw, nnan-tt-id aṭas yemceggɛen di tira, d akken nutni daymen ttlumun widak ur yesɛin ara tamusni. Zgan ttnaɣen myal lqella n tmusni. Yerna ur d-rriɣ ara s lexbar s wazal n wayagi almi d asmi i nella di tmurt n Pakistan sin iseggasen-agi ɣer deffir. Teẓram? Ma ulac akk ya, azal n 80% n tlawin n tmurt-agi ur ɣrint ara. Irgazen, ɛeddan 50%. Yiwen seg iqeddacen-nni yellan yid-i, yenna-yi-d di tazwara belli ad d-yemmeslay amek i d-ffɣen wat Isṛayil si tmurt n Maṣer. Nniɣ-as ilaq ad asen-tiniḍ qbel belli at Isṛayil llan yakan di tmurt n Maṣer, axaṭer ulac d acu i ẓran ɣef wayagi. Yerna, makken i d-beddeɣ zdat-sen i wakken ad d-mmeslayeɣ, ḥulfaɣ amzun akkenni d lḥiḍ meqqren yeṭṭulmen i d-ibedden zdat-i i yellan d lqella n tmusni. Werǧin maḍi i walaɣ tazmert n diri n lqella n tmusni am akken i tt-walaɣ dinna. Teẓram d acu i walaɣ? Yezmer ad txelɛem. Yerna, ayen akka ara d-iniɣ yeɛna qbel tamurt n Marikan, anda i nesɛa axxam ideg i nezdeɣ. Meɛna lqella n tmusni tettnerni s lemɣawla di tmetti-nneɣ. Imdanen di Marikan ur ssinen ara ussan akk i yesɛan azal deg umezruy n tmurt-agi n Marikan. Ur ẓrin ara melmi yekker ṭṭrad gar Imarikaniyen. Ayen kan i xeddmen, d akken ttḥessisen i ṣṣut-nni yessewhamen n la radio akked les cassettes. Ayagi mačči d ayen i d-heggaɣ ad t-id-iniɣ, lameɛna ma yella tesmeḥsiseḍ i ṣṣut iǧehden s imeẓẓuɣen-inek, ur yettnerni ara wallaɣ-ik. Tiḥerci, drus n wemkan maḍi i s-nefka di tmetti ass-agi. Llan wid-nni iḥercen mliḥ akked warrac-nni iqemqumen, llan daɣen widak i d-ixeddmen les ordinateurs, sakin wid i d-iqqimen sɛan yiwen n yiswir meẓẓiyen maḍi n tḥerci. Ass-agi yewɛer mliḥ i wakken ad d-tafeḍ lbenyan yebnan akken ilaq, mačči am zik. Twufqem belli ass-agi yewɛer ad d-tafeḍ abennay ibennun akken ilaq? D tidet? Yerna rriɣ-d s lexbar makken i lliɣ di tmurt n Pakistan belli ayagi d asenfar n Cciṭan. Cciṭan yebɣa ad yerr aɣummu i yimdanen i wakken ad qqimen di lqella n tmusni. S wakka, ad ilin wejden i wasmi akken ara d-yas weɛdaw n Lmasiḥ. Nemmeslay-d iḍelli ɣef wayagi, nenna-d belli ad issexdem lqella n tmusni i wakken ad d-iheggi abrid i weɛdaw n Lmasiḥ. Yelha, yaw tura ad d-nemmeslay ɣef kra n leḥwayeǧ iɣef i ɣ-d-ɛeggnen yimceggɛen n Lmasiḥ. Ilaq ad tent-nẓer, yerna ad twalim belli leḥwayeǧ-agi mazal-int llant ass-agi. Iṛumaniyen 11, 25, 26. Ur bɣiɣ ara, ay atmaten, ad teqqimem ur tessinem ara sser-agi, i wakken ur tḥettbem ara iman-nwen d ukyisen. Kra si Isṛayil sseɣren ulawen-nsen, alamma kecmen-d leǧnas merra, akka Isṛayil merra ad yettwasellek. Aḥric ameqqran si tmezdayt ass-agi ur d-rrin ara s lexbar s tidet-agi. Tusa-d tidderɣelt akked taɣert n wul ar Isṛayil, ayagi alamma usan-d ɣer leslak wat leǧnas merra, akka Isṛayil merra ad yettwasellek. Yella waṭas n weɛwaq di tmezdayt n wass-agi, axaṭer ur d-rri ara s lexbar s sser-agi. Sakin deg Kurantiyen tamezwarut ixef wis 10, si 1 almi d 11, Bulus la yettmeslay i yimasiḥiyen ikurantiyen, yebɣa ad sen-yini ur ilaq ara ad tettum belli ayen akken i d-iḍran i wat Isṛayil deg uneẓruf yella d licara yerna d amedya. Ay atmaten, ur bɣiɣ ara ad ken-ǧǧeɣ ur teẓrim ara belli lejdud-nneɣ merra llan ddaw tagut akken ma llan zegren lebḥer. Ttwaɣeḍsen merra s Musa di tagut akked lebḥer, ččan merra yiwen n lqut n ṛṛuḥ. Yebder-d dagi xemsa n lumuṛ i iɛeddan i ugama i d-ɛacen akken ma llan, lameɛna ikemmel iqqar-d, meɛna Illu ur yefriḥ ara s ṭṭaqa deg-sen. Ɛni nuḥwaǧ ad nẓer ayagi? Yezmer ad tiliḍ tɣeḍseḍ deg waman, tɣeḍseḍ di ṛṛuḥ, tettmeslayeḍ s tutlayin, lameɛna ad tiliḍ mazal ur yefriḥ ara yes-k Yillu. Sakin ikemmel yebder-d aṭas n wuguren, yerna yal yiwen deg-sen yella di tmezdayt n wass-agi. Ur nettcehwi ara ayen n diri akken i ccehwan nutni. Ur nxeddem ara lɛar am akken i xemmen kra seg-sen. Ur nettjerrib ara Ssid am akken i t-jerrben kra seg-sen. Ur nesgermud ara am akken i sgermden kra seg-sen. Mačči kan d asgermed, lameɛna s imeslayen nniḍen d acekti. Acḥal gar-aneɣ ass-agi i d-yerran s lexbar belli acekti d ddnub. Yerna teẓram d acu i d-ittawi wayagi? Ittawi-d izerman ara ken-iqqsen. D acu i ilaqen deg ubdil n ucekti? D leḥmadi swaswa. Mi ara tiliḍ tettḥemmideḍ, ur tezmireḍ ara ad tcektiḍ. Sakin, mi ara tettcektiḍ daɣen, ur tezmireḍ ara ad tḥemdeḍ, ilaq-ak ad textireḍ. Sakin yenna-d di tseddart 11, ayagi merra yeḍra-yasen i wakken ad d-iqqim d lemtel. Yura d lemɛeggna i nekni i d-yewwḍen ɣer taggara n zzman. Ayen merra i d-ɛacen wat Isṛayil di Lɛehd Aqdim, yettwura-d ass-agi i nekni i wakken ad ɣ-d-iɛeggen belli ur ilaq ara ad neɣleḍ am nutni. Meɛna ma ur neẓri ara d acu i sen-yeḍran, amek ara nḥader ɣef yiman-nneɣ? Sakin deg Kurantin tamezwarut 12, 1, ɣef wayen yeɛnan tukciwin n Ṛṛuḥ, ay atmaten, ur bɣiɣ ara ad teqqimem ur teẓrim ara. Aṭas n tmezdayin di ddunit ass-agi i yebdan ttarrant-d s lexbar s wazal n tukciwin di Ṛṛuḥ, lameɛna llant tiyiḍ mazal. Amnet-iyi mi ara ttxemmimeɣ ɣef wayen yeɛnan leqdic, mi ara ttmuquleɣ ɣer lqella n tmusni i yellan deg uḥric-agi, iqerreḥ-iyi lḥal. Yezmer ad aɣ-d-tawiḍ, ad aɣ-d-tessekneḍ cciṭan s timmad-is, lameɛna ur t-nettɛeqqal ara d anwa-t. Yerna ur neẓri ara amek ara nemɛamal yid-s. Deg Tisalunikiyin tamezwarut 4 taṣeddart 13, yenna-d Bulus: Ay atmaten, ur nebɣi ara ad teqqimem mebla tamusni ɣef wayen yeɛnan wid yemmuten, i wakken ur tḥezznem ara am wid ur nesɛi ara asirem. Tewwi-d fell-aneɣ ad nẓer d acu i iḍerrun i watmaten mbeɛd mi ara mmten. D acu i d taggara, neɣ amek ara tili taggara n wid i yemmuten di Lmasiḥ, ayagi yesɛa azal ad t-nẓer. Sakin, aḥric aneggaru di tebrat n Buṭrus tis snat ixef 3 taṣeddart 8. Tabrat n Buṭrus tis snat 3:8. Twalam ihi, mačči yiwen n yimceggeɛ, lameɛna merra. Tella yiwet n lḥaǧa ay imeɛzuzen, ur ilaq ara ad wen-texfu: ɣer Ssid yiwen n wass d 1000 n yiseggasen, daɣen 1000 n yiseggasen d yiwen n wass. Ilaq-aɣ ad d-nerr s lexbar amek i yettektili Yillu lweqt. 1000 n yiseggasen am yiwen n wass ɣer Yillu. Ihi tisin n Lmasiḥ i nettwali belli teḍra-d 2000 n yiseggasen ayagi, ɣer Yillu yettwali-tt amzun d sin n wussan ayagi kan. Llan waṭas n yeḥricen ideg i tella lqella n tmusni ɣer yemdanen. Txuṣṣ-iten tmusni n wawal n Yillu. Yerna ad d-iniɣ i yal amdan i d-ittusawlen ɣer leqdic, err ayagi d iswi-inek i wakken ad tesseɣreḍ agdud n Yillu ɣef tidet merra i yellan deg wawal n Yillu i ilaqen ad ẓren imasiḥiyen, axaṭer ayagi d llsas. Ilaq-ak ad tserseḍ llsas iǧehden di tudert n yemdanen iɣef i tqeddceḍ.